tapeutuwoe droe keupada Nabi Muhammad, pakon Teungku? Kabeh taikot akhlak Nabi, yang terakhir bacalah sejarahnya, karena Nabi Muhammad tidak pernah lupa kepada umatnya. Nyoe lôn peugah asoe kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin, kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Pernah saboh masa Nabi neutreun malaikat Jibril. Watée Nabi keuneuk wafeuet, neutreun malaikat Jibril, watée nyan neupeusampoe lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah geuteurimong taubat umat gata." Nyan geupeugah dalam kitab Majalisus Sunniyah, "Allah geuteurimong taubat umat gata." Padum thon Jibril? Sithon sigohlom maté. "Meunyoe sithon sigohlom maté geuteurimong taubat umat lôn, wahai Jibril, nyan treb that keu umat lôn." Beudôh Jibril lakée bak Allah Taala. Geuék Jibril geupeugah bak Allah, "Ya Allah, geupeugah lé Muhammad treb." Geutreun lom Jibril, "Muhammad, geubi dispensasi lé Allah sibuleuen. Sibuleuen umat gata sigohlom maté taubat geuteurimong lé Allah. Sibuleuen treb Jibril." Dudoe geubi dispensasi lom lé Allah Taala. "Siminggu Muhammad, siminggu treb Jibril, siuroe Muhammad, siuroe treb Jibril." Akhé buet geuék kali nyang terakhir Jibril geupeugah bak Allah, "Ya Allah, peugah lé Muhammad sijeuem 20, sijeuem treb, siuroe simalam treb, meunyoe teukeudi umat Nabi Muhammad, umat Muhammad keuneuk meuninggai, baru neuteurimong taubat apabila ditaubat siuroe sebelum maté." Jadi kiban, ya Allah, peugah bak Muhammad Jibril, "Meunyoe teukeudi umat Muhammad ditaubat watée nyawöng ka trok bak ghargharah, lôn teurimong." Geutreun Jibril geupeugah bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, Allah geujok keistimewaan keupada gata, yaitu geupeumudah umat gata." Kiban Jibril, "Meunyoe teukeudi sithon padum thon udeb jih dalam maksiet, le buet dosa ipeubuet, watée keuneuk geucabot nyawöng lé malaikat, iteumé ucap kalimat taubat, akan geupeuamphon lé Allah Taala." Baru seunang Nabi Muhammad. Hana meumada óh nan mi. Geukheun lom lé Jibril, "Na beurita laén Muhammad." "Peue atra Jibril?" "Allah geupeugah Muhammad, gata nyang phon, gata adalah sayyiduhum, panghulée manusia, idza jumi'u, apabila geupeuhimpon manusia dari masa Nabi Allah Adam sampoe trok masa gata, gata adalah pemimpin tertinggi bagi mereka." Nabi hana neukhém mi, hana seunang Nabi. Watée nyan geukheun lom lé Nabi Muhammad, "Nyan hana lôn harok, wahai Jibril." "Oh na lom Muhammad." "Peue atra Jibril?" "Gata adalah ureuëng nyang pertama geubangkét lé Allah Taala. Idza bu'isu, apabila dibangkitkan manusia setelah tiupan sangkalkala yang kedua, gata adalah ureuëng phon nyang geupeubangkét." Nabi Muhammad hana seunang. Watée nyan geukheun kalimat nyang terakhir lé Jibril dalam hadis qudsi, dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin mi. Peue atra geukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, Allah geutitép peusan bak lôn nyang terakhir. Basyirhu ya Jibril, peugah wahai Jibril, ila habibi, kepada kekasihku Muhammad." "Apa itu ya Allah?" "Bahwa innal jannata muharramatun alal umam hatta tadkhuluha ummatuh." Syurga nyoe lôn peuhareuem Jibril. Sebelum umat Muhammad masuk melangkahkan kaki dalam syurga, baru syurga itu kuberikan untuk umat yang lain. Watée nyan geukheun lé Nabi, "Al-an, jinoe wahai Jibril, qad qarrat aini, baru tho ie mata lôn." Dumna cinta Nabi keupada tanyoe mi. Watée keuneuk wafeuet hana neuingat keupada Aisyah. Watée keuneuk wafeuet hana neuingat keupada Fatimah. Tapi Fatimah mampu neupeugét teukhém lé Nabi, walaupun dalam kondisi gundah gulana. Siapa yang disebutkan? Sabe-sabe neukheun, "Man li ummati ba'di?" Soe nyang akan uroh umat lôn Jibril? Geupeugah lé Jibril, "Teunang Muhammad. Allah la akhdhuluhu, tidak akan mencampakkan umatmu." Lagi-lagi Nabi Muhammad neutanyong geutanyoe mandum mi. Bahkan neutitip saleuem lé Nabi. Man pertanyaan uroe nyoe, peue atra nyang ka geutanyoe peubuet keu Nabi? Adakah kita ambil anak-anak kita tajok bak pendidikan agama? Nyoe lagée nyang ka geupeubuet lé para pemuda di Dusun Tanoh Lapang. Kita mendukung mereka. Tapeuingat awak nyoe bri peuduek majelis taklim per minggu, per bulan. Pakon? Karena itu sebagai salah satu bentuk upaya balas jasa terhadap jasa Nabi Muhammad. Sampoe keuneuk wafeuet, Nabi geuingat kepada geutanyoe, mi meutuwah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan. Hana terasa, mi, 2 jam kita bersama. Semoga nasihat yang lôn tuan sampaikan akan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan dan umumnya kepada jamaah sekalian. Yang peureulée geutanyoe cok sebagai kesimpulan, yang pertama, Nabi Muhammad hadir sebagai rahmat terbesar. Maka lé geutanyoe tamanfaatkan kondisi untuk sering ingat keu Nabi dan meuseulaweuet kepada Nabi. Ikuti akhlaknya dengan saudara, dengan tetangga, dengan keluarga, dengan guru, dengan alim ulama, dan dengan orang tua. Yang terakhir, jadikan Nabi sebagai patron keikhlasan, karena beliau membawa ajaran Islam dengan penuh keikhlasan dalam hidupnya. Dan tameulakée bak Allah Taala, saboh masa geutanyoe akan meusapat dan meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Neuleueng jaroe, mi, geutanyoe baca doa.